mbele. Zero makabila kwa Chibimbe Mutia hai Mungu mmoja watatu watate mwana komasho nzimoya Chifuna chikutokozeni Mulungu chifuna chotika chiwerengero chantu amoyo tsiku limene popeza tikuziwa ngwambi yachikira kuti chete kuti kuwalola kuti pete kale nyimoyo tiyenera kuthokoza mwapaderadera tifuna taikize m'manja mwanu a Profesa Peter Arthur Mutharika amene mukuwasha malire ndi mphamvu kuchokera nthawi ija kufikira tsopano. Lolani Mulungu kuwayendetsa ukafika pokucha ku Mzuzu mwamtendere. Mulungu ndinu Mulungu adzatheka bwanji amene mumasamalira mwa nzeru zanu mwakhala mukutisunga ife kuchokera nthawi ijayo mwa chisomo chanu popeza mukatalola inu kuti ife tilamulire ambiri ife tikadaphedwa monga adanena kuti afuna kukhetsa mwazi koma kuti inu simudalole kuti mwazi ukhetsedwe n'chifukwa chake mudalola waja kuti akhoza kulamulira. Yakwana nthawi tsopano yoti inu mwatume a Profesa Arthur Peter Mutharika awombole mtundu wa Malawi kuchokera pa 16 September ndipo lolani kuti akaenda bwino ndikukafika ku Mzuzu nakabwerera tikakumana nawonso. Tapempha zonsezi mwakudalirani inu Ambuye wathu Yesu Khristu lero ndi kunthawi zosatha. Amen. Panthalilo bwana ndaitane amfumu akutuma kuti akwateni bwana zikomo kwambiri bwana. Poyamba bwana President kuno kwa Sungu takulandirani. Poyamba yose mazionera bwana kuti wanzi awa sile ye kama ukalenga yake. Bwana kuno kwa Sungu anthu amakufuna kwambiri. Kana niwo masuka isera kulandirani. Koma anthu osawa wakulandirani ni manja awiri bwana. Kwa nthawi ya saisa silinga kapeza mbiri kwa asukari kuna kulandirani zikomo kwambiri bwana. Panthalilo bwana mundiole ndimuitane munoza region chikachi natapakati olemepezeka atenti kababe chitiriti kuti nawesho bwana akulande kuti mwafika kuchikao chawo zikomo kwambiri bwana. Jala mwamba huko DPP woye Profesa Arthur Peter Mutharika woye Aseseni atu Profesa Gertrude Mutharika woye Vice President atu Alfred Kangata woye Bwana ifanya ngawi maulemu akaya mauma ake kuna wabade ya lera Secretary General ajibani jatu ja DPP Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, former head of state, presidential candidate wachibani jatu ja DPP ifuro pachigawo cha pakati makamaka kuno ku Sungu takulandirani ndi manja awiri. Wana munasowa koma dzulo ndi kulini dzulo mwanyamuka ku Bench House mmawa mwayenda mwayima kuja kuchewu kwawo kwa Saulo Chilima mwachoka kumeneko ndiye mmazerukira mu mzinda wa Lilongwe. Dzulo Lilongwe yayankhula kwambiri yakulandirani ndi manja awiri bwana. Ndiliwoye kunokamupireni ku Kasungu ndichilemwayi mzathu wachipani cha Ford amene ndicho idulilo alelo kichihana
ali mapano mwana ukulandirani ndibibyoye bwana ndi mafulani mweyamikire Nyamata amene chifanye hata kwa Basuku osimuhe playayi ndi Nyamata amene ndale amazizibwa tukugwirana isitobwiro kuno kwambiri bwana ndikufunza ndiyamikire Nyamata wanu a vice president athu Alfred Gangata mmene mukuoneramu ndi ntchito ndikugwira limodzi tuno ku Kasungu kuliso Nyamata Galama mwana wafoleti Malemu Galama tukugwirana icho ntchito amachokera pano paboma pa Kasungu ngene ni mambo fulani neneza chipani cha DPP kuti nawo pano pa chigawo cha pakati chipani cha DPP ndi cha moyo kwambiri chipani cha DPP ndi cha mphamvu DPP ena amanena kuti na adadi simufika kuno mwaona adadi awo mwaona adadi awo ena chamaname adadi atwako kuponda ali kwambiri tikutsiwa ululi wa ulendo mukupita chigawo cha kumpoto anzatu njira yonse akukudikirani ndimukabwerera kumeneko mukoze siku pano pa chigawo cha pakati tisachezerano adadi ndibibirwaile shano wadera ilo ndimanyusa shano wadera ndikapita mbale uku shano wakuno ndigalama mbaliyi ashano namene wabana tumaona kali maji akamati ntchito lichono gavana akugwira iposeapo bwana ntchito yabwino tufikisini apa voti AP Manyusa kubwana Nyamata muposa voti uyu muposa voti Manyusa jalo mambo ndimo amene wandakutse a vice president right honorable Alfred Gangata kuliba nobo alafute kule kena akalizutira ajihana akuzisiperekeso moni malowano ziko mapambiri bwana DPP oye mukwana kali mufuka eti kuyake pamphamvu uli ajaji mauna choyamba ndifanula chala mwamba chatati chala mwamba Profesa Hasabila Mutharika Kasungu oye ulimbu upinde kwa Profesa Hasabila Mutharika amene akubwera pa 6 pano ngati president wathu wa dziko la Malawi ulimu kwa former first lady Gertrude Mutharika amene kubwera pano kachikena ngati first lady wa dziko la Malawi pa 16 pano choyamba bwana isorengenga ite kwambiri chifukwa mtunda ndiwakutala kupita kwa Kasungu iseusewu adafuna kuona bwana ndimafani kukuza ndikunena kuti chine pepera ndituma pano pa Central Region yagwira kutetsa tola zikwanje kubantu kwalemeluza kubakhala DPP bwana kulogo ife sekatoyamba tene convention tinabwera tsakatola kwa Kasungu atukwauza sakukwasha musikirai chifukwa zimanyaonjeza achakwera nenzao awana mizaka kuna Kasungu DPP oye lana abanama
kulino sumwenda ilayi wana bose ni malile amakeza kaliondi mulungu kama yosi mulungu ilayi wana nikutwali banya kutuona kumasa kuona ni nubana akutiwa kuna wali bali bali kwa wanapita tebali fori lengeso lila kuti zose zimena kama kubanza Malawi wana msaja kwa sugu kukusanyisha dereza motula prosesa hata bila Mutharika wala Silivalo wana ataka sugu huno ata St. Richard mpaka mnaroko na wasungu ama dereza ulimi ana wanamiza kwa fertilizer hapo ni 4,500 sana kule kwa fertilizer kivihumo hata zile watu 200,000 hili ni wewe wana dabuno kuli lai kujifari TVB imenema kweza ngani ya sakuja antu wawa apola kujifari wana alindincha wana asande mwandani kumantamelewa alilele kufori lai basi Silivalo zile musiki atanaso TVB jimamele wa bwana la jute aluka jihana kula kulani kumasa meremo ni magono Jala mama jabo sasa jala mama TVB so mambi Hapa Peter Mutharika oye! Gertrude Peter Mutharika oye! A Vice President Kamala oye! So nasa ilianga Zawazui Liti bwana ule mwani mayatu ule mwanu Vice President ni komiti yose ule mwanu alikinochea ni komiti yose ule mwanu amai ya gambo bwana bano ni bakasungu akatika sungu ndi bano zile wakasungu linachoka kuti ni disi lomani masungano wonse amasungidwa bano yesese ndaponda bano ndi mtunda omwe zaka ndi zaka mtunda wako agazi amene ndachoka ine chief mwase Yebanse undakhala pano mizimu yose mabwana onse anena kuti voti tikala kusiya chifoma wina kale ukavota yo excellence izi zochitika sizinaonekepo kani sopano iwo fundo alibe akumbo kamba kuti ayi ifachewa tivota nacho oka mosewa alindima muntu sangango nyamuka china napa mawa alindi anthu awambe atichakwera ndi MCP achoke
anthu bazakafa nkhani ilipo ndiyakuti bwana inu kuima kwanu simufuna mpange benefit na chichonse mwayima kuti mutuombole ine mwana wanu ntaona zimenezo naneso mmafuno ima president koma nanena kuti ngati Katundu watuluka aimire anthu ine ndine ndani ndikuchita support andi bwana zambiri ndikula kumzuzu koma pano tipangofuna kuti muyende mtima uli pasi mukumbukira kunchamba nati bwana kakhaleni kumangochi kadyeni pa musavutikeni anthu ni saizi ya ife kutuluka kwa inu bwana ni ngozi mupweteka anthu bwana koma watuluka chifaiyo ndomanena kuti bwanji simutuluka ife tatulutsa Ronaldo wathu Messi tulinche bwana ine tukani zabwino zonse komapa fulani ulendo no abayanga kuno kukasungu nonse tendikonzeke tsopano timve mtunda wa dziko ulankhule yowesese lankhulani kwa mtundu wonse wakhalapa zikomo kwambiri ulemwano kachwiri nipeleke ulemwa gari wabo Ihana Brenda Ford who was our future second vice president ulemwa wanabo Gangata vice president wa Central Region Mama Mugambalame Governor Central Region Ulemwa MP wa Kuno Ahmed Manyosa ndiye kwa simwipano Ulemwa Toyamba Toyamba ine ndofa na wambiku ya kutafu Chwantai yote nikabu ya kuno Mandi alila kuno Majibale Awe majikoni nikutizo kwa mbili Ino antu wa kasungu Ya antu wa kuno kwa mbili
Mama tulikuwa kuli maji sama avoid from Kasongo. 2009 I think I'm MP 6 or 10 MP Kasongo. Hivi oye. Ndiye ndukia kuitaka jino. Sisi kama MP 8 or 9 azaka DPP. Jojo ndikubekwa kodi mubote mwana wanga Afei Manyusa kudakale representative wanu kuna Kasongo. Hivi oye. Ine Dubla Kumpodo Goma Naima Pano Kodi Ndupase Moy Ine Singa Zembe Bano Ngai Kodi Naba Nkuku Bano Ayi Naima Pano Kodi Nipone Kodi Mundone Shwe Naku Fwani kwa mbili Hivi oye. Kaya mlangi soa. Zabu lazima. Mlangi soa je? Zabu lazima. Zabu. Mwilede kwa 6 September. Kwa 6 September. Hukumu ya ndabla kwa 2019. Nani akuti. Kisango. Musake. DPP. Ula masogo. Kapena. Sipani zina kuka kumboyo. Hukumu kila. Ulusange kan. Ufuta masogo. Kapena kanza kuka kumboyo. Hukumu kila. Uli chiribuko. Kuka masogo. Kapena masogo mafuro ukaba. Mangozimezo. Kwa se munado kambi. Hivi oye. Munagwa, Musanga, Oma, Lime, Sinzwa, Kimene Bujida. As I say, they know nothing, they see nothing, they hear nothing, they do nothing. Samaona, Samaziwa, Sajla Jose, Uncle Bonaba, and see who does it. If you are going to Malawi, my watch about Malawi. I go 103. Malawi by number 2. I go for South. I get sorry. Come out home, let's get sorry. Masangawa. Majabino. Mafabino. Menu Malabino. Jedo Mundiki Soidwe. Yes, and the Kusonia to go into the Kuti. But 16 September is our time. In Nagomeo, Wima, graduating. The one in Chilo is waiting. One, Ukumu Santico, you know. Kujo Sambo MCP, one. Umanga, Gode, Etubupe, Chilo is waiting. God, Kupepanose, would you need to be designed on September 16th? God, say, very mind of Kupepa Kapota, and Hamizi, Hajpuri, Matenge, Kapanjinga, Matenge,
takudwa mapase panado matege kudaka bote Ibiroye ifuna muntu atese abote ayese abote bote oma ichoke Ibiroye Dawazmezo Ndakalera mnakulisa Risirija wa muta kuboda Shazina anoli mkaundula Dawaena maitame nizanu Siza wa nizanu Zani sonko yanu Ndiri mtawo Nishawda kupasanda Dawazmezo Omaiza Omaiza Dede manifesto ya Sobano Kakujo Kakunzimba Kakunsanje with a lot of people against Haziboino. Anyway, I have Commander Fuku, I have Majibada, I'm on the part of the Shido, and Hakumulko, we are to a Pirimai, Okani Shido. Anyway, don't get the plan of Woody if it was hard to say. Akaima Kobi to Mamake. Akaima Kobi, Kamaso, Akai Jakuja. If you go here, come on, the Gigas Mezo. The Gigake, the Chinanga 4, also, Ugoda, Chinangati, Chinanga 4 by 15. Musanga and Kobe, Kapazina Aremba. Munga Chimanga 4 bus. Munga Chimanga 4, Boy Chongi, or Dini, by Mugaza Mata. Timogandi, this hour of October, for the lecture celebrate. Since we have a 6 September, October is up with a celebrate for our phone call. Join I'm going to put a nonce, do about me, Minute and Bidan Songanatu, Yima Yemene, His Excellency, Professor Mene, the Sukole TV, Anakonza Poma Lakasongo, Kamkan Sukolabambana, Minister Madelaina.